Dzisiaj sprawę załatwia Shazam albo inne tego typu aplikacje, które rozpoznają piosenki po dowolnym fragmencie. Ale wyobraźcie sobie, że nie macie akurat pod ręką telefonu, słyszycie fajny kawałek, wpisujecie fragment tekstu, który brzmi przecież jak tytuł do wyszukiwarki i nic. Oto piosenki, których tytułów nie znajdziecie w ogóle w tekście. Na początek klasyka. Song 2 było na początku roboczym tytułem kawałka Blur, ale jakoś tak się złożyło, że zostało na dobre. Zresztą okoliczności bardzo pomogły, bo kawałek ma 2 minuty i 2 sekundy, 2 zwrotki i 2 refreny, a na płycie jest, zgadliście, drugim utworem. Nie zmienia to faktu, że większość świata tę piosenkę zna nie jako Song 2, ale po prostu kawałek nosi tytuł dla większości społeczeństwa. No i żadne dwójki tego oczywiście nie zmienią, zresztą spróbujcie wpisać w wyszukiwarce Blur i sami się przekonacie. Kiedyś przyjaciółka Kurta Cobaina napisała na ścianie sprayem Kurt smells like teen spirit. No i Kurt Cobain pomyślał sobie, to chyba dobry tekst, żeby napisać piosenkę. Przynajmniej, żeby nadać jej taki tytuł. Kurt uważał, że Smells Like Teen Spirit ma w sobie niesamowitą głębię, więc idealnie się nada. A i dopiero później muzyk odkrył, że Teen Spirit to nie żadna filozoficzna głębia, tylko marka dezodorantów, ale na zmiany było już za późno. W każdym razie do dziś dla wielu osób, które być może nie są zbyt wielkimi fanami Nirwany, ta piosenka nosi tytuł Hello, Hello. I oczywiście znowu możecie spróbować i wpisać sobie w wyszukiwarkę i zobaczycie, co wam wyskoczy. U mnie działa. U mnie działa. Viva la Vida to tytuł obrazu Frida Kahlo. Obrazu, który bardzo spodobał się Chrisowi Martinowi. Na tyle, że muzyk pożyczył sobie te 3 słowa i użył ich jako tytułu piosenki, a nawet później całej płyty zespołu Coldplay. Martin był pod takim wrażeniem Fridy, która pomimo swoich zdrowotnych problemów postanowiła napisać jednak i stworzyć coś, co nazwała Niech żyje życie! No, uwielbienie uwielbieniem, pożyczanie pożyczaniem, ale samego tytułu w tekście piosenki nie szukajcie, bo tego nie znajdziecie. Ponad 6 minut, kilka części, które nie przypominają w ogóle rockowego hitu, a do tego tytuł, który w ogóle nie pojawia się w tekście piosenki. Powiedzmy sobie szczerze, grupa Queen zrobiła wiele, żeby Bohemian Rhapsody nie stało się przebojem, ale fani potrafią czasem bardzo zaskoczyć. Ta piosenka, no a właściwie kompozycja, to dla wielu osób najwybitniejsze dzieło zespołu. A powiedzmy sobie szczerze, dyskografia grupy Queen jest dość imponująca i byłoby w czym wybierać. Do tego również fani grupy Queen na początku myśleli, że kawałek nosi tytuł Galileo. Galileo, Galileo, Galileo. Ale okazuje się, że to tylko taki ukłon Freddiego Mercurego w stronę Briana Maya, który z wykształcenia jest astronomem. Dla nas, zwykłych śmiertelników, wystarczy wpisać w przeglądarkę Bohemian Rhapsody. New Order zawsze mieli taki plan pracy. Muzyka, tekst, nagranie, mamy gotową piosenkę. Tytuły grupa zostawiała sobie zwykle na koniec. Nic więc dziwnego, że taki tytuł wymyślony zresztą na ostatnią chwilę czasem ma niewiele wspólnego z treścią piosenki, ale są takie momenty, kiedy czytanie w życiu bardzo się przydaje. Kiedy trzeba było w końcu nazwać kawałek, grupa pożyczyła tytuł od ilustracji ze Śniadania Mistrzów Goodbye Blue Monday. Co prawda tamta ilustracja wychwalała wynalezienie pralki, ale kto by się przejmował takimi szczegółami? Najważniejsze, że Blue Monday jakoś wpisało się w treść tekstu i bardzo do niego pasowało. Dakota to jeden z największych hitów naszego wspólnie ulubionego zespołu, prawda? Prawda. Zespołu Stereophonics. Stereophonics, a przy okazji tytuł, którego w ogóle nie znajdziecie w tekście piosenki. Fani grupy do dzisiaj spierają się, czy kawałek opowiadał jakiejś osobie o imieniu Dakota, czy może o rzeczach, które działy się w Dakocie. A sami muzycy nie pomagają w interpretacji tej piosenki, bo Kelly Johnson uważa, że każdy powinien sobie jego kawałek zinterpretować po swojemu. Musicie sami pogłówkować w takim razie, a gdyby komuś zabrakło opcji, to jeszcze jedna podpowiedź. Dakota była też nazwą budynku, w którym mieszkał kiedyś John Lennon. No i co? Którą wersję wybieracie? Kiedy ktoś kompletnie nieznający Gorillaz trafi na kawałek Clint Eastwood, to może typować, że tytuł tej piosenki brzmi mniej więcej jak I ain't happy, I'm feeling glad. I'm happy, I'm feeling glad I got sunshine in a bag. Ale nie.
Damon Albarn gra w wielu zespołach i wielu formacjom przewodzi i wielu z nich stosuje dokładnie tę samą sztuczkę. Skąd się wziął Clint Eastwood? Niektórzy obstawiają, że aktor był inspiracją dla zespołu, inni mówią, że to symbol bohatera, no a jeszcze inni podejrzewają, że skoro w piosence pojawia się fragment muzyki z filmu The Good, The Bad and The Ugly, to nie mogło być inaczej i to po prostu przeznaczenie. Swoją drogą sam Gorillaz, ekipa Gorillaz muszą bardzo lubić Clinta Eastwooda, bo jeden z ich kolejnych kawałków nosi tytuł Dirty Harry i tego tytułu też nie znajdziecie w tekście. Kolejny odcinek Nieagresywnych Historyjek już za nami. Jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, dawajcie nam Wasze łapki, lajki i suby. Oczywiście subskrybujcie, żebyście mogli śledzić kolejne historyjki. No i jeżeli chcecie zobaczyć jakieś dodatkowe rzeczy albo chcecie nam coś zasugerować, dajcie znać w komentarzach. Lubimy je czytać. Nara!